Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Josephine. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nabakita nakabalasang gapo iti kanabisik iti negosyo. Kat idi napadasak ti nakiayan-ayat. Jakon kabaalan asinaan ti inayat ko alalaki, nga ure adu ti mapasakitak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Josephine, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Damag ko. Addan kaayan-ayat ni Pia nga anak mo, Manang Lita. Wan, Josephine, manon akaanakam tinang lumbaken ka. Talagang samot akayat mo ti mabakitan na balasang. Anya nga rod ngay, Manang. Alangan mo't nga ibagak ka dagiti kakaanakak, nga urayan dakpay ama ki asawa. Apay ngamin asaan mo pay lang nga sungbatan ni Dario. Ay, panunutak pa'y anaimbag, no talaga akayat ko ni Dario. Nakapilpili ka ngamin. Mabakitan ka lang aruden. Agpili aklat tamot Manang Lita. Saan mo't mabalin aga putam mabakatan akon, kat kompor miladitan? Saan mo't akumpor miladitan ni Dario? Adamat lugan na nga ibibiyahin na. Agpanunutak pa'y anaimbag, Manang. Aywan gayam, ang mga numalipatak tigagarak. Kasangay ni Pia inton umay alawasan. Umay kantoy di balay, Ay, wen gayaman niya. Imbaglangan ta impalagip mo. Kasangay gayam ti paboritok akaanakan. Ay, mabiit lang Tamang tedak iti paggatang mo iti handa, Manang. Ay na, kat pagyamanak launay at amangtad ka. Anya ka kadi. Amumot nga awan anak ko, Manang. Iso abaybay anak at tumulong para kadagiti anak mo. Imayak anti, takayat ko ngayam amukan ka tinobyok. Kan di yuliplipatan ti umay inton kasangay ko Mabalin aya sa anak nga umay inton kasangay mo. Ay na, nagwapo mo't ti kaayan-ayat mo. Anya tinagan mo itayan? Siyak ni Johnny, auntie. Siyakmot ni Antim a Josephine. Kaanakak ni Pia. Paborito akaanakan. Kaslang nga agkapsat kayo lang, auntie. Sana madlaw nga auntie na kayo. Ngamin, nagubing tiro pa yo, kung nagpintas kayo. Balasang pay ngamin ni antik. Iso talaga nga ubing tikita na, gaputawan pay anak na. Kasta gaya. Ala, mabit lang Tamang isaganak iti pagsasangwan tayo. Ada kayo gaya man, auntie. Umunag kayo. Agyaman na, kaanakan. Ala, agtugaw kayo, auntie. Agyaman akmanan, kaanakan. Kaya't yung kadipay ti aginana, wano, mapantay yun ija kusina. Agtugaw ka pa'y. Taitid ko pa'y ti regalo. Anya? Ada pa'y regalok? Idinto nagitid kayo ako na ni Nanang itika siya panghanda. Natural. Adalat na regalok. Adoy. Anya ngay daytoy, auntie? Lukatam Wow! Nagpintas mo na kwentas, auntie? Saan basta-basta dayta? Puro abalitok dayta. Agyaman naklaunay, auntie. Awan anyaman na, kaanakan. Asino nga ta daytoy nag-friend request kanyak? Ni Johnny daytoy Ti kaayan-ayat ti kaanakak. Aksepak. Kat kita ti Facebook account na. Talaga nagwapo ni Johnny. Kasanuda nga tamot anagamam mo kanipia. Ay,
Syakla ko man tinakaamamumot iti kastoy kagwapo, idi ka ubingak pay. At, ne, ada tao. Asino nga taday ta? Inaklokatan, tiri daw. Anya ti masapul mo, Dario? Siyempre, umay kapasyaran. Sa anak mo't ama sakit. Apay apasyarin na. Sigakid limat. Pasyaran ka. Tagar-arma kat ngarudkan ka. Kaya't ka kumustahin. No kasanon ti ilat daton ko kan kangayat. Saan ka di akinunak nga aguray ka laang? Aging ka iti ka no may ngagurayak. Saan ko pa'y amasong batan dayta sa lutsod mo? Kinunak mo't ngamin, nga agsapul kan iti sabali. Sa anak nga agsardeng nga agdaton kan ka. Aging ka nga awan pa'y makita akayan ayat mo. Pues, dinak nga ro dagdagan amang songbat kan ka, Dario. Nag-heart react manan ni Johnny iti kabarbaro a post ko aladawak. Nag-comment pa'y. Nagpintas ka at talaga. Kuna na. Replyak ti comment na. Ag-thank you ak. Busy ka sakit di Si Kamat Gayam, best friend. Kita saan mo pa yan napuutan ti yasideg ko? Asino aya ti kachat-chat mo? Awan ti kachat ko. Nagreplyak lang iti comment ti post ko. Oh, gumatang ka di? Wan, igatangak man iti kwentas ti agraduar nga anak ko. Sige, agpili ka lang, best friend. Ibagamot kanyak no adan update iti love life mo. Awan pa ka di boyfriend mo, ha? Awan pa'y. Di ka di madanagan. Tasikat ti umuna amakaam mo, no addan kaayan-ayat ko. Addan notification iti cellphone ko. Birthday gayam ni Johnny ita. Saan mo't anagawis? Saan nga ta naghanda iti birthday na? Kablaawak man iti happy birthday iti messenger. Aday ta. Na-type ko na. I-send ko na. Pasensya kan ha, no nakadisturbo ak. Inawagan kan. Tapno masong batam adagos dagiti kayat ko nga idamag kan ka. Anya ti damagan? Saan ka kadi naghanda ita a birthday? Sa akin? Gastos lang. Nag-lunch kami adwa ka ni Pia iti restaurant. Kasta kadi. No kayat mo, umay ka dito pwesto. Taada ited ko a regalo. Malagip mo pa mo't siguro dito eh. Impasyar na kan ni Pia dito itinaminsan. Saan ka di? Wan, amok dita. Urayan lang nga ron ka umayak. Okay. Urayan ka nga rod. Bye! At iti regalo kan ka. Pasensya ka na. Saan kon abinungon? Ta saan kumot napakadaan a birthday ita? Happy birthday! Anya? Nakasta, irigalom kanyak la ito eh. Saan mo kaya? Kayat ko Kayat ko launay, Josephine. Kat, agyaman ka. Ha? Inagkam ti pingping ko? Saan mo latakuman nga ibagbaga iti kaanak ka? Sige, saan ko nga ibagbaga? Akan, awan ka di tilakad mo inton malab? Kayat mo, tagsangot ang ag-dinner? Sige. Total, awan mo't lakad ko. Apay ka di, Dario. Anya ti masapul mo? Mabalin ka ding agkita tayong tun malam. Agdinas ta ko nga. Sagot ko. Jack Masango, Dario. Adalakad ko. Sa dino. Apay ko mga ibagakkan ka. Pasensya ka lang kuman Kasangay kong aminita. Kayat ko asikat ikaduwak nga celebrate.
Kasta? Pasensya kan. Saan mo mo't ngamin nga imbaga adagos? At the appointment ko, inton malam. Kasta ka di. Urayin ka nga ron, aging gamalpas. Pasensya kan, Dario. Ngam talaga sa anak mabalin ita. Bye! Anya lakit din apan na kairan-ranana. Agpadada ka ni Johnny, iti kaaldawan, ti kasangay. Kasunod ito yun, Josephine. Agungat lakit ni Pia na maamuan na tinapasama ka na ta. Saan mo nga ibagbaga, Johnny? Ilimat ta. No kasta, okay lang kan ka at dua kayo tibiyag ko. No pagpilyan ka. Asino ti pilyam kada kami? Tsaka mo, ngam, awan pa'y napasama ka na kami ka ni Pia. E din to tadatakit at dan napasamak. Kabaulam ka di nga isina ni Pia para kanya. Ha? Uray saan pa'y nga ita? Inutam nga isina. Sige, no isuti ko na. Tapno saan ka amarigatan nga umay dito'y ayan ko? Mangirwarta iti motor mo. Ha? Kasanon, no damagan ni Pia no nangalaki ti motor. Saan ko nga ikash ti motor? Uray hulugam. Ngam siya ti mangtad iti hulog mo. Sige ah. Sika nga ron ti makaam mo. No agdamag ni Pia, ibagam a hulhulugam. O sige, Josephine. Dario, anya ti araramidam dito balay. Di ko nam. Saan ko nga amo ti araramidam, Josephine? Anya ti kayat mo asawan. Sinursurot ka iti nalimad. Amok nga adda relasyon nyo, iti kaayan ayat ti kaanakam. Tangiwat mo. Awan ko mati pangibagbaga am iti dayta. Tanakababain. Amumot gaya makababain. Adda dito ya mangururay kan ka. Ngam apay at tipay kaayan ayat ti kaanakam ti kayat mo. Pasensyakan. Ngam ni Johnny ti ay ayatak. Nga uray kaayan ayat ti kaanakam? Pasensyakan, Josephine. Ngam dumanon daytoy iti kaanakam. Anya? Dakkel ti respeto ken ka, anti. Ngam dinadael mo laeng. Jak impagarup amaramid mo ti kastoy kanyak. Pasensyakan, Pia. Pakawanan na kuma. Ngam agayatak unay ka ni Johnny. Ken adda pa yan napasamak kada kami. Ala, tapno awan mat may bagbagam. Kan tapno makapagsubadak kadagiti amin at tulong mo kada kami. Itadkon kan ka ni Johnny. Kukwam lang, gaputa jakon pagan ano ti lalaki ang manluloko. Pia, saan na kumamat akagura? Quitstan, anti. Awanan ti utang ko kan ka. Gaputa inagaw mo matan ti kayan ayat ko. Kumusta? Nagsarita kayo ka din ka ni Pia? Wan, Josephine. Kat insinan akon. Pasensya lang ni Pia. Ngam, talaga napatid kan kanyak, Johnny. Imbag ka ni Pia, tawan pa'y napasamak kada kayo. Nalaos ti pungtot na kanyak. Patsyak asaan na kon akayat da jay. Nasayat mo't nga rod. Iti kasta, masolo kan. Wan, kabukbukudan na kon. Ay, tuso ka talaga. Kaayan-ayat ti paboritom a kaanakan? Sinulot mo kitding? Awanan maramidak. Tay sukat nga rod tinakarik na kiti panagayat. Kat, kasano itan? Di ka gurgura na kan ti kaanakam. Patsak, agbao tumutlaang tigura na kanyak. Masiguradom ka ding ay ayatan na ka ni Johnny? Ha? Oh, apay adi ka makasumbat. Aramidak ti amin. Iti kasta,
Ayatanak ni Johnny. Ay unay kan Josephine. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Amok akaguranak manang. Ngamawanan maaramidak. Agayatak ka ni Johnny. Isinamket din day ti alalaki. Naaramid nanto pa'y alinuko ni Pia. Si kanto lakit din. Aramidak ti amin. Tapno sa anak apanawan ni Johnny. Manang. Agpanunot ka kumaan na imbag, Josephine. Kaya't nakadayjay, gaputaam muna nga adda kwartam. Huston, manang Lita. No awanan ti bagam. Pumanaw kan. Saan ka di apod no ti imbaga ni manang mo? Nupod numan a kwarta ti kayat ni Johnny kanyak. Ikarigatak asaan a maibos ti kwartak. Iti kasta, sa anak apanawan. Kasta ti kayat mo? Saan ka di amay mayat no saan nakaapanawan ti lalaki? Gaputay ayatan na ka? Tsaka mo, Celia. Ang agpayso siguro ti kunada. Abulsak ni Ayat. Adakan ka, no ipalubos mo akasta. Ngam no saan mo nga ipalubos? Saan nga agbalin a bolsak ni Ayan? Mangalak ko may ti kwarta, Josephine. Itan ti maudi pa ng hulog ko iti motor ko. Ay, wen gayam. Malpas matlaangan ti motor mo. Wan nga rod. Makunak akukwak at talagang dayjay ang motor. Kukwam a talaga. Gaputa nakanagan kat ngarudkan ka. Kat saan asinsinan a motor dayjay. Gaputa di kalidad a motor. Agyaman ako, nay. No saan nagapukan ka? Awan ko mat motor ko. You're always welcome, Johnny. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Nga oray saan da ka na pampansinan da piya kan ti inana? Patsak adumtang to ti aldaw. Nga agkakapya kami matlaang, Johnny. Awanan. Saan kon ang maawagan ni Johnny? Dimtang ka din ti pagbutbut ngak. Ita ka din da ito eh. Nagsakit. Ay ayatag unay ni Johnny. Gapo ka di tanabayadan ng timotor. Iso asaanin nga agparik na kanyak. Daytoy ka din ti karmak. Gapo iti panangagaw ko kankwana. Iti ka anakak. Aging ga ita, saan pa'y nga ammo da piya ken manang Lita, asaanin nga agparparang ni Johnny kanyak. Ket planok meten ti umasidag kadakwada, tapno agkiddaw iti pamakawanda. Tuy pagayam mo, Josephine. Josephine, pagayam ko, dayta ti kasayaatan nga aramidem, ti agkiddaw iti pamakawan, nang runa, takkaanakampay a mismo, tinapasaktam. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Josephine. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken sound effects, Roger Ramirez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam makayat nati agpailinged di tinagan adyan. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti may sa abalasang itilaksid ti kaadan ti bukod ko a pamilya.
Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni John. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. At ito sweldo kita abulan, bakit? Agyaman naklakay. Awanan yaman na. Mapankan to makitsenda. Aggatang ka iti abasto tayo. Katwan alakay. Ngam umanay nga taday to'y. Yan, anay mo pa'y bakit? Kasla naksayan ti inyawat mo ita asweldo malakay. Naksaya na talaga. Diyak ngamin nakapag-overtime ita abulan. Sa bagay. Ngam nasaya at mutkit di Kaasi kamot laang numasansan ti pa nag-overtime mo. Agyaman na kitipan nakawat mo, bakit? Wen, lakay. Naskan nga aywanan mo ti salunat mo. Tapno nakaradkad kalat ta. Sigurado ka kadi, komportable ka dito, Glenda. Wen, John. Magusto ka unay dito Gaputa dayo iti highway. Natal na. Kat sigurado nga awan to ti makasinga iti panag-review. Agyaman na kita magustom dito, Kaya anos ka kuma, ha? No da ito ilang ti kabalak arentahan para kan ka. Tinapatag. Kat ada pagyanak, kabayatan ti panagadal ko dyan. Marigatanak. No agawid ak ijay probinsya mi kada malam. Talaga marigatan ka, Naimbag ko ma, no asidaglahan. Dayta nga ron. Agparigat pa iti biyahe itan ijay lugar mi. Iso talaga marigatanak. Ala, agan anos ka pa dito, Kaya di ka mandanagan. Suportaran ka, aging ka, makagraduar ka. Agyaman ak unay dyan. Kat ikarik. Aga na lang ka na imbag para iti masakbayan ta. Kan para iti buklan tantong apamilyata. Pare dyan, asino jay kanayon mo nga itulod di jay sentro? Sino tidakda ka matem, pare? Jay man kanayon mo asukunan iti maysang universidad? Dayjay. Kanakak, pare. Kanakam gayam day jay pare. Doon, pare. Apay ka di? Ay awan. Kasla nakas asidig ngamin unay kan ka. Kas taunay ti panangpetpet na ditasikat mo. Tunggal ag motor kayo. Kurang langan. Umarakop kan ka. Si kamat, pare. Saan mo't, Makit-kita nga ron pare. Ibagang pailaan nga saan. Ay na, awan mali siya ti makitkitan, pare. Talaga akas dyan na day ka anakak. Epekto siguro ti kawan amanan. Lukas ta. Awanan amana. Wan, pare. Iso nga ikarkarigatan na ti makaadal. Tapno mapalungaw namat ti panagbiagda. Kasimot nga ron day nga ubing Ala, agtrabaho takid din. Tapno at damalpas ta. Nay, apayan dyan. Kasuswildo mo ti amawk. Mapay nga agibagbaga ka kanya kiti kwarta. Ewan tatang. Naibos nga minan ti kwartak. Mabayag pa nga ro ti tapos. Awanan ti allowance ko. Nay, nangit ipanam nga iti swildaw. Inyawat ko kini bakit ko ti daduma. Ngam ti daduma, inggatang ko iti piyesa ti motor ko. Iso manulangan ti nabati iti sweldo. Ala, andamot tayo nabati iti sukpin ka. Hanggang misublim tumot lang tun agswildo ka. Amumat, day talaang ti kwartak. Hawen ka di tatang, di ka madanagan. Ay na, di ka ngamin unay aggas-gastos iti motor mo Numabalin pa'y nga iyanos ti piyesa Iyanos mo pa'y laeng. Una ti kasapulan ti pamilyam. Hawen tatang, ngam nasaysayat mo't lata no kondisyon ti motor ko. Tapno maliklikan ti disgrasya. Ala, winain. Amo ka di ka paabak no maipapan iti motor. Adto iti kwarta. Ninayunak pa yan iti igatang mo iti pag-aayat ti apokok asidain. Fried chicken ti amok kait. Agyaman ako na tatang. Kat sigurado, maragsakan to ti apo ko yo. Naimbag ta sinarungkaran nak dyan. Agpasugnudak kumankat. Si kamat Glenda. Dola ngal daw, di ka sinarungkaran nga mapasugnod ka na dagos.
Kailiw ka nga rod dyan. Amumat nga ayatan ka unay. Kailiw ka matang Glenda. Isungarod da sa anak asimrek itay ti trabaho. Gaputamok ngawan sa rakyo. Tapno makapaginiliw ta anaimbag. Ala, gusto na ita Glenda. Ah, at iti regalo ken ka. Flowers ken chocolate. Agpaiso? Oh, awate mo. Thank you, Jan. Ngampay na. Naggastos ka pa ilaan. Sa anak mat nga kid daw, iti kumpormi kan kakat. Talaga nga ramidak ti amin nga amok apakaragsakan, Glenda. Gaputa ay ayatan ka unay. Basta Jan, di nakpaspasakitan. Wen Glenda, ikarik day ta. Pinakbat ka dilang ti sidaan tayo, bakit? Wala kay. Awan pa'y mat ngamin maigatang ko. Pasensya ka na. Manulang amin tinintrigak idikan ka. Awan anyaman na lakay. Mas dao nga rod itay ni tatang. Apay ka no apinakbat lang ti sidaan tayo. Kat adamat inted nakin ka nga igatang mo kumakano iti sidaan. Imay ni tatang? Wala kay. Isoan na sa una nga adda inted nakin ka. Ngam kinuna, nga amangan no pinang gasolinang pailaan. Un ngagpaiso. Nalipatak nga imbagakan ka, bakit? Adang agpaiso inted na apaggatang kumakano iti masida. Ngam gaputa na dadal man ti piston ti motor ko. Ninayuna ko na, ngayong gatang iti piyesa. Ala, awan parikot iti dayta na kay. Tinapatag, kondisyon ti motor mo. Tainal daw nga aramatem ama pa nagtrabaho. Agyaman bakit ha? Gaputa man nakaawat ka launay nga asawa. Jakon kayat dito'y Jan. Agsapul ako maiti apartment a pagakarak. Apartment ko nam. Uwan ko ma. Kas makita mat. Nalipit dito'y boarding house ko. Kan agparigat matan ti danom. May mayat ngamin no apartment. Sige, Glenda. Nagsapol ka. Katapaman nga damabiro kam. Baga madagos kanyak, ha? Agpaiso? Wen, kinunakmat kan ka nga ramidak amin nakabalak. Basta gadal ka na imbag, ha? Agyaman ak unay Jan. Day tatipay sa akin ayat ko kan ka. Amin nga ibagak. Tong palam. Basta para kan ka kunakmanen. Gaputa ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat unay. Jan. Mano, nakita kayo mat ijay mo di na minsan. Apay, anya tinapan nyo inaramid ijay. Anya? Nakita na kay Jemol? Tila sa asawa mo, Tana. Sana nga kamali manong. Si kadya nakita. Kat ada ka duwam a babae. Kat nagturong kayo iti ladies wear section. Oy, di ka man nag-aramid iti istorya. Si Kaana? Ay na, nakita nga rod manong. Nagkibin kayo iti dahi a babae, anapan iti ladies wear section. Hay, ipulong ka ni Manang Emmy. Oy. Di ka agar-aramid, Ana. Kaya't mo ka di. Tadi ka ikan iti allowance mo. Ikandak mataya. Katnog daw dawat kan tupay ka ni tatang. Anya? Ala ka manong. Naynayo na matan ni Manang. Tidakas na. Ada yung ubing di babaim. Sigurado a pagkukwartaan na kalaang dayjay. Anya? Ada na biro ka nga apartment Jan. Ket, mayat ka di. Manong iti bayad na iti binulan. 10,500. Ah? Ngam promise. Napintas tayo dyan nga apartment. Kan nalawa. Day talagang tanangin at ibayad na. Oh, apay akasla dismayado ka. Di mo ibaga, saan mo akayat? Nagkarikay di nga itad mo amin nakasapulak. Saan man, Glenda? Kayat ko day tang apartment. Day talagang ta medyo adayo. Kat, adamat motor mo. Nalakalaang nga mapan kay Jay. Sabagay. Ket talagang ikarigatak ti mapan iti sadino man ngayan mo. Kaputadyak kabala na di ka makita iti makalawas. Day taduangal daw tubay ket kailiw ka na dagos.
Sika talaga. Agbiro ka nga rodan iti arkilaan taalugan amang karga iti arwatat. Ta umalis tan. Kan ti ibayad ta iti pang 1 month deposit kan 1 month advance Anya? Awan mon, pare. Paggasgastusan na ka lang DJ ababaim. Anya babaya sasawmet, pareador? Kat talaga mat ababaim DJ Aglinda. Alangan mat nga ibaga mga asawam. Kunam idi akasinsin mo. Ang babaim mat gayam. Sikamat pare. Agasam man day ta pare. Nagakar ni Glenda iti apartment. Dakkal ti baybayadam iti binulan. Sabali ti allowance kan abastona. Kasanon ti pamilyam ngay. Kayat ko nga rodan na panawan ni Emi. Tapno agdan na kayon kan ni Glenda iti nginginaan nga apartment. Kasta ka di. Gasta nga ti plano pare. Ibagbagakon kan ka pare. Sarda nga munday tang araramidam. Madadaan lang ti pamilyam. Si kantumot lang ti nakakaas intun udi na. Pare. Ang di kapilitan no di nakdenggan. Ngam sapay kuma. Tadi munto kunaen adi ka binagbagaan intun madanon ti aldaw. Adumat ti karga ti ref tayo, bakit? Kan adda natin kan prutas. Nangalama iting gatang mo. Tangdan ko anak kilabada lakay. Nagawat ako na iti labada. Isupay apang abasto. Pasensyakan bakit? Naksayan mat ngaminan ti tangdan mi iti pakitang tangdanak. Awan anyaman na lakay. Talaga kasta. Bareng maisublin tumatlaang. Agyamanak. Gaputa talaga man nakawat ka, bakit? Agasawat na. Iso arumbang laang agtinulong ta. Kitsapay la ko man, tasaan ka ang maumumang agtrabaho para iti pamilya tayo. Wen bakit? Ikarik day ta. Nagalas ti aramid mo si kalalaki. Apa yan tatang? Naamwak ti aramid mo. Ti kaadda ti babaem. Awan ti babaik, tatang. Di kan makapaglibak dyan. Isumat lagayam nga awan mabatbati iti swildom. Nga main, gasgastusam ti panagadal ti babaem. Kanaminain. Hapay. Mangnam na makakada iti dayjay a babae. Dyan. Ay nagpanunod ka kumaan imbag. Adan asawam. Katrumbang nga isaw ti ipang pangrunam. Sino tinakaamuan nyo iti day tatang? Saanan anas kan amaamuam? Hang magpanunod ka kunak manain. Di ka kadimaasyan iti asawam. Tila pa kitang tangdanan na, tapno lang adda maigatang na iti kanan yaw. Nga main, it-ited mo ti swildom iti babae. Ana, agsarita taman iti nalapat. Apay ka di manong. Sikat ti nagipulong kinitatangan niya. Ti maipapan ka di iti babaim? Talaga labid ka mata babae? Di ka agung-ungot kanya ka manong. Gapo ta inaramit ko laang matirumbang. Agyaman ka tadyak imbaga ka ni Manang Emi nga asawam. Tapna mo manong, nakakaasin ni Manang ang makitang tangdan iti anyaladitan. Dinto ta sika, aggasgastos ka iti babaim? Agtantanang ka, ana. Ang mga numalipatak nga kabsat ta. Sika ti agtantanang manong, agpanunod ka na imbag. Sikapay lang ti makaamo kadagiti ubing alakay. Papanam ka di bakit? Ay kat mapanak manen makitang dan sumurutak kadagiti ko kumarek. Anya, sapay at ako mapapanakita. Pasensya kan alakay. Ngam nalpasan anak isarita kadagiti ko kumarek. Kat aging gainton bigat ti aramidan mi. Anya? Wen, iso nga ano sampay ti agaw awira. Sana bale. Siyak mo ti agawir inton Lunes aging gat Biyernes. Kanayon ka mata na rumuar tunggal Sabado kan Domingo. Ay kat talaga akas na alakay. Anya nga rood kat agkurang matan ti sweldom para iti masapsapol tayo. Iso anas kan nga agtinulong ta amang gud. Apay ka di anak seryoso ka laon ay, Glenda.
Nasayat matay may ka, Jan. Ha? Um, Jan, pakawanan na ko ma. Ngam, awanan ti mariknak ka panagayat kan ka. Anya? Pilpilitak ti bagik nga isubli ti sigod amarikriknak kan ka. Ngam, talaga nga awanan ti rumusing ariknak. So asapay ko matamawatam dayta. Ngam Glenda, di mo't nagtulag ta. Apag tinulungan ta ti panagadal mo. Tapno nasayato ti masakbayan ta. Aklo nag-aday tamat ti arapaap ko iti damo. Ngam iti panaglabas ti aldaw. Mariknak ka na po kawan ti riknak kan ka. Iso nga agwinaswastan. Anya? Apay akastoy ter aramidam, Glenda. Nagsakripisyo ak para kan ka. Ngam pinangnamnaman ak lagayam iti awan. Pasensya kan dyan. Ang amsa na bale. Taapaman ang makalong awak. So badak amin nga intultulong mo kanya. Nagsakit, pare. Nasakita talaga. Tiyan niya, pare. Ti pan nakiwin naswas kanyak ni Glenda. Dakkel ti sakripisyo para ken kuana. Ngam makiwin naswas la kanyak. Idi pay lang amin nga imbagakan ka, nga awan ti kasiguraduan ti amin. Ngam di nakmat ngamin dinangeg. Anya nga ita. Binaybayak ti pamilya, gapulaan ken kuana. Impay ko amin na masapsapol na. Siyak ti nagbaybayad iti rentana. Ingkatang pa iti computer na, naminan. Awanan ti maibagak maipapan iti dayta, pare. Binagaan ka mat idi. Imbagak idikan ka at ilatan pamilyam ti ipang pangrunam. Kat sinaamon day di Aglenda. Gaputa sigurado a pagkukwartaan na kalaeng. Nagsakit, pare. Ay, Nagsakit. ne, pare. Di mat asawam ti sumungad. Ada ka matlagayam dito yung barbar taklakay. Ala, urno sumunti bagim taagawid tan. Itata na usawan kan. Alaam aminan nga arwatan kat pumanaw kan. Ha? Nangag amis mo ti doong alapayag ko dagiti imbagbagam kinipare ator. May papan iti babae. Anya? Nagsakit dyan. Nagbalinak anasayaat kan ka. Um. Kastoy laang ti subad mo. Agasam, amin asweldom, ipapaay mo kan kuana. Idinto talang kakaasiak nga agremremedyo, tapno at dalaang may pasidakkan ka, tunggal sumangpat ka. Gaputadyak kaya ta sumangpat ka nga awan tinaima sa may pasangok kan ka. Gaputaan mo ka na banog kay ti trabaho. Pakawanan ako, Maemi. Ikan, agbalbaliw akon. Katagbali na ka na sayat nga asawa. Lading itak dyan. Ngam di ka kabailan nga awatan ita. Panawan tula siguro ti makaiba ka. Gaputa tunggal makikita ka. Ad-adda masakitan. So pangasim ta umadayukan. Umadayukan yan! Pinapanaw nak ti asawak. Katjak meten nakitkita ni Glenda, Mr. Lonely. Nalaos ti panagbabawik iti inaramid ko. Ngem naladawan ti amin. Alakastan katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko agyaman ak iting kapanangibinglay ti pakasaritaam. Ala, ipakitam ti pudno a panagbabawim. Kat inton ipaayan na ka ti asawam iti may sapay agundaway. Di mon ulitin ti inaramid mo. Bueno papagayam, di tanti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan. Ti pagama nagpailinged iti nagan at Jan. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Longley, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam makayat na ti agpailinga di tinagan at joy. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Longley. May papan iti kabibiyag ko ti inak isalaysay. Bareng pakadaman iti adal, nang runa kadag iti padak, iti kapadasan iti biyag. Bueno papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Joy. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Longley. Puston, Joy. Di ka nagsangit. Nagsakit tirik na, Arnold. Anya tinagbasulak. Tapno aramidan ni Maynard ti kastoy kanyak. Talaga lang asan ang mapagtalkan di alalaki. Iswadi mong sangitan. Nagbalinak mata na pudnokan ko na. Liniklikak amin nga agar-aram kanyak. Tapno jak kayat nga da pagimunan na. Wano pagsakit ang tinakam na. Nga mapay. Day tati pang kitaam. Asan asika ti ayan ti parikot. No di kat iso. Nakakita lang iti kabarbarwa rupa. Ibaganan, adi na ka naiayatan. Sayang dagiti arapaap ko para kumay ti masakbayan mi. Ala, ikagumam aragpatan dagiti arapaap mo, friend. Para iti bukod mo apagimbagan. Apay ka ti Joy. Anyat mapaspasamakan ka. Tumulong ka mat nga research para iti term paper tayo, Pasensya kan, Liza. Samali nga mintirik na. Amang ano rason mo lang, dayta. Ay, sana mabalinti kasta. Grado tayo amin, daytoy. Iso anasken nga grigat tayo amin. Saan, Liza? Talaga kami nasa bali ti Riknak. Anya? Sa bali ti rusok ko. Kasla maululawak. Amang ano bisin mo lang, dayta. Ada biskwit ko ditoy. Saan, Liza? Talaga maulawak. Amo ka mabuteng kakada kami iti kabsat mo, Joy, anak. Tata, Aklunek nga dapan nakaupay ko iti pan nakaammo ka masikog kagayam. Ngampulos adi ka kagura. Napakawan kan. Gapo tanugurain ka, adada marigatan ka. agyaman ang unay tatang. Katulitak man ang tiagkid daw iti pamakawan niyo. No ko mga min nagsingsing petak. Sana kasto'y tinagbanaga. Ay, talaga kasta, anak ko. Talaga nga dadag iti pagbiddutan tayo. Tinapatag, kat pagadalam ko madayta napasamakan ka. Uwan tatang. Talaga jakon kayat ama ulit ti kastoy. Nang runa ita. Talinipat na kun anamin pinsan tinakasigog kanyak. Ala, ikagumaan tayo padakkelin tayo ti anak mo. Kat itatasan pa yung una dakkel ti tiyan mo. Ituloy mo ti panagadal mo, ha? Uwan tatang. Agyaman akmanan. Anya, agadal kalat na? Idinto ta masikog ka? Uwan manang. Day tama ti kayat ni tatang. Ay na Joy, agin aadal ka pailaang. Kat garanggan diyang kamat. Ha? Saan nagaputan na anos ni tatang? Kat abos sumatan. Kan may isa, awanin ti Serbina nga agadal ka. Gaputa danton anak mo. Asino ti agaw awir iti anak mo? Ni tatang? Manang. Saan amabalin amataktak ni tatang nga agawir iti anak mo? Ngamin, saan laang matasika ti anak? Kasanumat dagiti kasapulak iti panagadal ko? Saan ka madanagan manang? Saan ka matamapiktaran iti sitwasyon ko? Rumbang laang No apay ngamin anasapa ka naggaranggan diyang. Kitaan na. Dandani akon agradwar ket awan pay nobyo. Ngamin, amok a panunutan ti sakripisyo ni tatang. Ket si kangay,
Sayang ti scholarship mo. Gaputa nagpasikog ka laan. Maragsakan ak unay. Gaputan na nakam kamanang. Saan akas kanyak anala ka anasulisog. Apay ngay anak gaw. Di ka matan sumsumra kiti pagadalan nyo. Sayang Tatang, masakit anak ngamin. Gaputa kanayon nga agriri ni Manang. Saan kumaan ni manang mau ti makalapad kan ka anak? Agpay sumat kit di dagiti bagbaga na tatang. Nasapak ang nagsikog. Gaputa sa anak ang nagpanunot. Ay nga mimbagak matan kan ka saan aday tati pakaupayam. Kan dumakdakkel matlangan ti tiyan ko tatang. Amangan numarigatan akto. Alah, agpanunot ka na imbaga ko. Nasaysaya at matlaeng no ituloy mo itan ti panagadal mo. Ita, tanawaya ka pa'y laeng. Da kayo matgayam, sir. Wenjoy, kaduak ti school head tayo. Kaya dagiti duma a mentor mo. Tao may da ka bisitahin. Sir, Apay ngay, Joy. Anya ka di ti parikot mo. Apay adi ka matan sumsumrak iti pagadalan. sir, kinapudno na. Mabainak. Gaputa dumakdakkelan ti tiyan ko. Ken maysa. Kasla jakon kabalan adenggan dagiti sao ti dadduma at tao kanyak. Ipapilit ko kano ti agadal. Idinto tamasikugak. Saan kumada kita tidinggam? Ituloy mo kiti ti agadal. Talaga kasta. Ada pagbiddutan ti tunggal may isa kada tayo. Uuwan, sir. Katap no saan ka marigatan, ag-modular class ka, Joy. Every weekends, ti schedule mo nga gisubmitar kadag iti modules mo. Katinton makapagpas ngay kanto, da kaminto ti umay mang pick up kadag iti activities mo. Tapno saanen a hassle para ken ka. Wano saan, online to. Kitaan tayo ti sitwasyon mo. Agyaman ako unay. Gaputa man nakaawat kayo at teachers ko. Katikarik, Jack sayangan da ito'y agundaway. Wow! Very important person. Man, Ay nano siyak ti sika. Mabaina kun nga agadan, Joy. Agasang man, dagiti teachers ti maparigat nga umay ag-pick up ka dagiti activities mo, gaputan na sapa ka naggarangganjang. pangaasim, tasaan ka kumamata kastamanang. Tulungan na kumakit di, tapno makalpasak iti panagadal ko. Para matlaang iti pamilya tayo. Mangnamnama ka kadipay lang ang makalpas nga, Joy. Ay na, awan mon. Awanan tinamnamam. Gaputa aga kanton. Ika gumakti makaadal ko nakmanan manang. Katsapay ko ma, tasaan ka may pada kanya. Talaga sa anak ka maipadakan ka. Gaputa ang Moktar Aramida. Joy anak, kinasarita nak ni ikit mau amagda, ket kayat na nga awiren ti anak mau tapno aginroll ka iti kolehiyaw. Ngam tatang, awan ti itangdan ko kanina na magda nga gawir iti anak ko. Saan mo't nga agpatangdan? Tulong na ken ka ti panangawir na kini baby tapno agadal ka manen. Ay na, agyaman ak unay no kasta tatang. Ikarik, jakon sayangan da ito'y agundaway. Wananak, agadal ka na imbag iti lakseg dagiti ado amang mangigmaw. Day tangarod tatang. Nang runa ni Manang Dina, talaga dinak mapakawan. Kan talaga nga awanan ti pamati na ang makaturpusak. Mala, pagbalinem lata nga inspirasyon dagita anak ko. Tapno pasaya atem ti biyag mo. Uwan tatang. Oy, nice to meet you again, Joy.
Liza? O na yun, tikas talangam. Kas ka mo alabak-bakatanan. Piman mat, tanagpas ngay ka balasang. Awan ka din ti daddo mga ibagam, Liza? Api pila nga nag-enroll ka. Ay, wanam kit diti anak mo. Saan mo abagay diti universidad? Amin a tao. Ada pagbiddutan na, Liza. Ngam itilaksid ti ado a pagkurangan ken pagbiddutan. Adalat tagon daway. Tapno ilintag dagita nagbiddutan. Oh, mayat Joy. Nagbalin kan apalaban ita. Ngam, para makita, no pagpatinggan ti kabailam. Para makita. Ala, panawan kan, Liza. Mapana ko iti classroom tayo. Di mo manan ibaga. Anaopay ka kadagiti imbagbaga day Eliza. Pwede di Banchi? Jack ilibak, Arnold. Talaga masakitanak. Ay na. Kasla di mo amamu day Eliza. Umapal day kan ka. Gaputa adayo analaing ka ngam iso. Ay, sanak mat makikumkumpetensya kan kuana. Ngam, apay nga takas jay. Competitive ngamin ni Liza. Isu akas jay tipakpakita na kan ka. Kanayon na ka nga upayan. Tapno ag-surrender ka, katabakan na ka. Ay, una yan, aya. Sa bagay, ada talaga tikas tatao. Unjoy. Di ka paabak ka dagita. Panubok lang dagita. Tapno agbalin ka anatibker. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Para iti masakbayam, kan ti pamilyam. Agyaman ak unay, Arnold. Gaputa uray kaskasano. Ada ka anapod no agayam ko. Tani, ultimo ti kakay suna kabsat ko kat iruruman na. Ay, jak man mo iti day kabsat mo. Angam kunak manen. Saan nga iso ti pakaupayam? Anya, ni tatang tigimatang itigatas ti anak mo, Joy? Uwan manang, awan pa'y ngamin paggatang ko. Agasam man day ta. Ultimo kasapulan ti anak mo, ni tatang ti paggastusam. Nalabasan day toy, Joy. Sana bali, tainton siyak mat ti makawaya. Agsubadak ka ni tatang. Siyak to ti mangipaay iti masapsapol na. Kanon to pay day ta? Ay, buisit kit di. Imbes sa pangalawans ko kumaday jay, inggatang nan itigatas di anak mo. Pasensya kan manang. Ngam di mo kumamat iramraman ti anak ko aguraan. Ken maysa, balance mat ti pampamayan ni tatang kadataan. Ay, basta! Perwisyo kayo nga agi na iti daytoy, abalay. Ha? Dita ka man langan! Talaga asa na makawaawat na kabsat mo. Ang mala, saan nga iso ti panunutan mo? Talaga kaguran ak tatang. Awan ti maramidan na. Agpada kayo nga ipatpatag ko. Isong agpada kayo mait asup-suportarak. Ngam panagrik na. Ad-ado ti itadyo kada kami iti anak ko tatang. Sana balay. Ipakawat kun tuday taken kwa na anak ko. Agyaman ak unay tatang. Pumigpig sa ti pakinakam ko. Gapot mariknak ti pamatagyo kada kami. Ngam no saan? Jakla amon tatang. Napatag kayo kanyak nga anak ko. Isungar aramidag ti amin para kada kayo. Di kay madanagan tatang. Dumteng to ti aldaw makasubad kami kada kayo. Sa anak nga gidgid daw itanyaman akasuka ti aramidag para kada kayo anak ko. Gapo tapagrebengak dayta kas amayo. Ay ayatan ka, Joy. Katsapay ko ma. Tay paayanak iti lugar di tapusom. Arnold, agayam ta nga makastakit din ibagbagam kanyak. Agpaiso ti ibagbagak, Joy. Saan lang agayam ti pangibilbilangakan ka. Special ka para kanyak. Arnold, sipod idi, nasingad ta iti tunggal maysa. Kat amom ti pakasaritaan ti biyag ko. Saan pa'y amay limad kan ka nga adan anak ko? Joy.
Amok amin apasamak iti biyag mo. Isungad-adda nga inayat ka. Tadita nakita tigalat mo. Agyaman no kasta Arnold. Ngam, sapay ko mata maawatan hak. No ibagak nga awan pa'y panawin ko, may papan iti dayta. Gaputa kayat ko pa'y ti makabirok iti permanente apanggadak. Apaman ang makagraduar tayo. Maawatan ka, Joy. Kat gaput ay ayatan ka. Urahin ka. Aging ga nakasagana ka, ang makiayan ayat manen. Joy, sakbay nga agsisina tayo. Kaya't ko kumatag ki daw iti pamakawan ka. Gapo iti saan saya at ngayon pakpakitak idi. Awanan kanyak day jay Liza. Nabayagan pakawan ka. Ay, agyaman ako nay. Naramid ko lang dayjay, gapo ta umapalakkan ka. Gapo ta uray ado tinaglabasa mi ti biyag. Nagbalin kalataan na tibkar. Kat si kapay ti magna cum laude tayo. Day talaga yam Liza. Sana bale. Tauray saan asika ti magna cum laude. Saan aday ta ti pagrukudan iti abilidad ti tunggal maysa kada tayo. Agduduma tayo iti kabailan, Liza. Agyaman Joy. Kan, adapay may sarason, no apay a kinagura ka idi. Nakababain man nga aklonan, namday tatipod no. Ha? Gusto ak ngamin ka ni Arnold. Iso anasakit tinakam ko idi na amuak, asika ti kayat na. No siya, awan ti parikot iti dayta. Ngam di na ko mamapabasol, no siya ti inaram ni Arnold. Gaputa jakmat may suro ti riknak, amang ibawing iti riknanakan ka. Wan Joy, naaklon ko daytan. Kayat ko nga ornosan ti amin kadata. Agsisina tayo ko ma, nga awan ti sakit tinakam ta iti tunggal maysa. Di kagdanag kunak manan Liza. Gaputa iti kaano man, awan ti sakit tinakam ko kan ka. Tangay nakagraduar ka, kas magna cum laude. Agbiro ka nga ruden ay iti trabahom, Joy. Tapno adda serbi da ita diplomam. Manang, Gusto mo timbaga? Iso nga rod anagadal ka, tapno agsapol ka iti panggadam. ada na biro kak atrabahok manang. Ururayak langan ti panangrugik. Nasaya. Tapno mairanod mat ni tatangkan ka. Kanuray siya ka. Gapot na ado tinagastos ni tatangkan ka ngam iti siya. No sinaysayat mo mat kumati panagadal mo. Nakalpas ka mat siguro, manang. Pasensya ka na. Gapot ta sa anak akasken ka analaing kan nanakam. Awan timbagak akasta manang. Ngam, manang, duduha talaang nga agkabsat. Iso anasken ko mga agkin na awatan ta, manang. Awanan ti parikaot no makiasawa ka, nanak ko. At daan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak unay, gaputa maawatan nak tatang. Nasimpet ni Arnold, isungawan makita ka parikot. Tatang, sigurado nga adamanan masao kanyak ni manang. May papan iti da iti apangadeng ko. Di ka madanagan, sakti makamu iti kabsat mo. Kasarita, kat ipakaawat ko kenkwana ti amin. Agyaman ak unay, tatang. Sapay ko ma, tadumteng to ti gundaway amapunas ti sakit tinakam na kanya. Makiasawa ka matlagayam adagos, Joy. Wen manang, nariknak apod no ti panagayat ni Arnold kanyak. Iso asinong batak. Anya matanti kasta, Joy. Naganak ka anasapa. Inan ano sandaan ti magdaken tatang inaiwanan ti anak mo tapno makaadal ka. Itata nakastrakan iti trabahom, makiasawa kan? Ha? Di ka pa'y agsubad kadakwada. Manang, ikagkagumaak mo ti makatulong kadakwada. Pang-asim ko mamat. Tapakawanan na ko ano anyaman ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak manang.
No may papan iti nagbiddo tak iti kalabas. Pakawanan na kuman. Gaputan nakaamiri sa kun. Kan ikagkagumak nga ilintag ti amin itan. Ag pinatagta kuma. Gaputa dudwa talaang nga agkabsat. Kan dayta ti kalkali kaguman ni tatang. Adu dagiti nagdalanak iti biyag, ngem ingka gumaak ti mangrugi manen, para iti masakbayan. Ngem ti kabsat ko ti parikot ko. Taging ita, talaga na sakit ti rikna na kanyak. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Joy. Joy, agyaman ak iting ka panangibinglay iti pakasaritaam. Ala, pakitaam latay ti nasaya ti kabsat mo. Natural ti panagbidot tayo. Ngem mabalin tayo latta nga aturen, baban itin tayo panangaramid iti nasayaat. Ket sapay ko ma, tamapunas tu metlaeng ti sakit tinakem ti kabsat mo ken ka. Bueno papagayam, haditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Joy. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailinged itinagan a Joel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ay ayatek ti kaayan-ayat ko. Ngem napatpateg kanyak ti pamilyak. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Joel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ada ko maisingasing ko kan ka, Han. Anya daytahan. Anya nga ta no umayak latan agnaad iti pagnanaadam. Iti kasta, makatipid ta. May salaangan ti abangan ta apagyanan. Sika no dayta ti kayat mo, Han. Umayak laangan iti pagababangam. Una, mayat nga agpay so dayta na panunot mo, Han. Tulungan na nga rod. Umalis ako iti boarding house mo. Sige, takasaok ti amamok nga dalugan na. Isun ti arkilaan ta, apang ikargaan ka dagiti usar mo. Imalis gaya man ni Elisa iti pagigyanam. Wan, iti kasta, makatipid kami. Wen met kit di angem kasanon, no umay agpasyar ti pamilyam ditoy. Maamuandan nga daing kabalay mo. Amok amaawatan dakmat siguro. Kan sa anak mat nga agliw-liway nga agitid kadakwada. Tungpalak ti karik, at tulungak dagiti dua kakabsat ko ang makagraduar iti kolehiyo. Sabagay, dandanin samutan aggraduar ti may kadua kabsat mo. Wan, may sa taon langan. No makagraduar da, mabalin mo ti mga sawa. Takaasimat ni nanang ko, no jak tulungan. Nagagatmat kit di dagiti kakabsat ko nga aglako-lako iti kumkumporme. Tay supay. Ay kit, wala pare. Tinulong ti kasapulan, tapno sumaya at ti panagbiag. Awan ka di trabahom intun bigat. Awan tas Sabado kat nga rod. Apay? Agawid akit jay balay intun bigat. Amang ano kayat mo ti sumurot. Tapno maamamumat dagiti kakabsat ko, kastamat ni nanang. O sige, sumurot ak nga rod kan ka. Tapno maamamok mo ti pamilyam. Alang rod, tawagak ni Kylie. Ipakaamok, ng adda ka akadwak nga agawid intun bigat. Hello, Kylie. Kumusta kayon? Okay kami lang, Manong. Siga ngay, kumusta ka matan? Okay aklang mat ditoy. Saan ka kadi nga gawid inton bigat? Isu nga ron nga imawagak. Takayat ko nga ipakaam mo, nga adda kadwak nga agawid. Asino, Manong? Kayan ayat ko. Adagaya man kaayan ayat mo, Manong.
Wen, medyo nabayag kami meten. Itaklaan nga iyam amukan ka. Kasano nga rodan ti panagadal mi kan ni Kate Manong. May sa tawan laangan, agradwara kon. Saan kayo madanagan? Tatong palak ti karik at tulungan kayo ang makaturpos iti panagadalyo. Agyaman aknong kasta Manong. An-anusan na kami kumapay at tulungan. Wen, noan niya tiing karik, tong palag. Isuasan kayong agdanag, ading ko. Nay, ada kayo matgayaman, anak ko. Unanang, yam amok kada kayo ti kayan ayat ko. Ni Elisa. Elisa, iso ti inak. Isumot ni Kylie kan Kate, kakabsat ko. Ay ta. Maragsakan kami ang makamamukan ka, balasang ko. Hello, Manang. Nasaya at mata nakapasyar ka. Nagpintas gayam ti kaayan-ayat ni Manong mi. Thank you, Kate. Maragsakan akmat amakamamu kada kayo. Alanga road, mapan kayon agidasar anak ko. Amangan numabisin ang damanong mo. Sige nga, Rod. Panawan kayo pa, tamapanak agidasar iti kanan tayo. Manang, tulungan kan. Wala, umay ka nga, Rodan. Nanang, agpakada kamin. Agsubli kami di syudad. At ang aming trabaho mintong bigat. Ay, agan-anad kayo anak ko. Agyaman kami, nanang. Da kayo mat, Kylie, kan Kate. Saysayaatan yu akanayon ti panagadalyo, ha? Wan Manong, saan mi asayangan dagiti kwarta pagrigrigatam? Sa nabali, Manong. No makagraduar kami lakit di, kat maadaan kami matan iti trabaho, sikamot tanti ikan mi iti kwarta. Ay na, nagsayaatan nga ading ko. Ang amno ita, ti panagadalyo pay laang ti panunutan nyo. Ala, mapantanga rodan. Maluman, amang ano awanan maluganan ta. Sige nga Roda, nanang. Agpakada kamin. Sige, anak ko. Kaya't mo asawan? Sikat imang papaadal kadagiti kakabsat mo? Tultulungak ida. Ngam saan mat nga amin akasapulan da, kat agapo kanyak. Gaputa muda mati agtrabaho. Ngam rumbang kumalaang nga agurnong kamatan iti para iti bagim. Para iti panagkalay satan. Damagak man, ada ka di urnong mo? Kasano ko mamakaurnungak. Katultulungak mat dagiti kakabsat ko. Saan apagrebangan ti anak apagiskwilaan dagiti kakabsat na? Wen, ngam siyak ti akin pagayatan iti dayta. Nagkumpromiso ak kadakwada. Patyam atulungan da kan tumat dagita kakabsat mo. Amangan no agsikog damot laang asaan da makalpas iti panagadal da? Anya ka din dayta nga ibagbagam ka dagiti kakabsat ko. Laglagi pam, akakabsat ko ida. Makaammo ka man laangan. Hello, nanang. Kumusta kayon? Ay, ayos kami laang mat, anak ko. Ay, si Kagay, kumusta ka matan? Okay lang mat nanang. Nanang. Damagak ko ma. Noon yamat ti makunayo iti kaayan-ayat ko. Anak ko, saan ka kumamasaksakan iti bagak Ha? Apay ka din nanang. Kaslan natangig ti kaayan-ayat mo. Di pa'y makisao ka dagiti kakabsat mo. Ken awan pa'y kunana at tumulong mat nga aginaw. Kaslaan na babaunan na. Kasta ka di, nanang. Ang amangan no mababain laeng. Ay amangan no bidot mat ti panangipapan ko. Ay padasam tumanen ang ipasyar. Tapno maisanay na ti bagina. Sige nga rod nanang. Kasta ti aramidak. Unang agpaiso. Manipod imay ni Elisa dito'y boarding house ko. Saan pa'y anaginaw? Kanayon asyak ti aginaw ka nagluto. Uray ti abang mi. Kan bayad ti danong kan silaw. Saan mat nga agitid iti share na? Ay,
Isula ang gayam ti makatipid. Iti iumay na dito'y boarding house ko. Tasyak laamin ang ti aggastos. Agawid ak manag di balay. Sumurot ka. Tapno mamamum ana imbag dagiti kakabsat ko. Naskan ka di pay? Umanayin an amamok ida. Kan oras ka. Saan mo't anas kan atunggal Sabado kat agawid ka. Sayang laang ti kwarta. Sayang ti plete. Agurnong takit di para iti masakbayan ta. Agurnong ta, iti kasta, makapagkasartan. Elisa, nagkariak iti pamilyak at tumulungak. Saan mo nga obligasyon ti pamilyam? Nasken a panunutam mati masakbayam. Basta agawidak. Kat addakan ka, no saan mo akayat ti sumurot. Apay asaan mo akadwa ti kaayan ayat mo? Saan akayat ti sumurot, nanang? Taapay mat. Sayang kanula ang ti pagplete. Ay sabagay. Agpay sumutkit di tinakunana. Ngamno talagang ay ayatan nak. Saan ka di arumbang nga sumurot kanyak? Kuma, anak ko. Hanggang saan kumot akapanunutan ti panunot ti kaayan ayat mo? Saan tayo napagsaritaan ni Elisa, nanang? Adakan kwanan, no di na kaya ti sumurot kanyak. Saan kumat amabalin apilitan? Han, panagbabayan man iti abang, kan bills ta. Mabalin ka di dumawat matan iti share mo? Anya? Kaayan ayat na? Ngam singiran nak? Anya ti klasim a kaayan ayat? Matulungan dagiti kakabsat mo iti panagadalda. Idinto ta siya a kaayan ayat mo? Singiran na? Alang rod, no saan mo kayat nga agitad iti share mo? Okay lang. Kaya't kung agtungtong ta iti nasaya at Joel. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon. Anya ti kayat mapagtungtungan ta? Agdandan natan, iso nga arig na agasawatan, kasarlaangan ti kurang. Kat kidawag ko ma, asyak ti pangyawatam iti amin asweldom, tasyak ti mangibang ko, iti kasta, daras a makaurnong ta iti pagkasarta, kan para iti masakbayan ta. Elisa, maawatan nakmat kuma. Kasapulan dakdag iti kakabsat ko. No ay ayatan nak, tungpalam ti pagayatak, gaputa pagsayaatan ta ti pampanunutak. Makaamumatan adag iti kakabsat mo amang paadal iti bagbagida? Saan kumamat akas ti panagsasaom, Elisa? No ay ayatan nak, maawatan nak kuma. Apay akas lang na unag ti pampanunutan pare. Ay, problema ni Elisa, pare. Di nak maawatan. Apay met? Kaya't nang isardeng ko natulungan dagiti kakabsat ko. Kat agurnong kami matan iti para kada kami. Anya? No kasta, makasarili nga rod ti kaayan ayat mo pare. Maproblema anak nga rod pare. Kaya't nang iawat ko kankwana ti amin asweldok. Taiso kano ti mangibang ko. Panagkunak met pare, no talaga nga ay ayatan na ka, ayatan na met dagiti napatagkan ka. Saan mo't amabalin at ibagbagi yulatan ti pampanunutan nyo? Dinto tadda kakabsat mo nga kasapulan iti tulong mo. Angam, adakan ka ti desisyon pare. No kayat mo asurutan ti kaayan ayat mo. Pare, saan akabaalan ti konsensyak? Napatagkanyak dagiti kakabsat ko. Kanti inak. No kasta nga rod, saan mo asurutan ti kayat ti kaayan ayat mo? Sa dino ti papanan. Sabado ita, agawid ak iti lugar mi. No kasta? Saan a pamilya ti pangibilbilangam kanya? Elisa, panakaawat mo ti kasapulak. Kat no talaga napatagakan ka. Sumurot ka kanyak. Ipatag mo mat kumadag iti napatag kanyak. Saan, Joel? No talaga nga ay ayatan nak. Siya kung ti ibilang mo a pamilya. Adaan kan iti husto nga edad. Rombang laang amang bukal kamutan iti bukod mo a pamilya. Asaan kat nga agbalin ka nga ama kadag iti kakabsat mo? Sorry, Elisa. Ngam saan akabaalan ti konsensyak abaybayan dagiti kakabsat ko. Manong, apay
Apay ka di asaan mo mutan akadwa ni Manang Elisang agaw awid. Saan ko ang mabalin apilitan? No saan na kayat ti sumurot? Saan na kami ka di akayat ni Manang Elisa? Saan mo na panunutan ni Elisa? Ti kayat ko, ipastag mo ti panagadal mo. At daak laang ditoy, asisasaga na amang tulong kada kayo. Thank you, Manong. Ay na, nagswerte kami ang naaddan iti kabsat akasken ka. Gaputan na patag kayo kanyak. Kayat ko ang makita na pintas to ti agbalin, akasasaad yu iti biyag. Ne, agim impake ka? Wan, pumanaw ako. Gaputamok nga awan na sayat apag banagakan ka. Napatpatag dagiti kakabsat mo, ngam iti siyak akaayan-ayat mo. Kat, tangay saan mo may paay ti kayat ko. Awan mo't lang serbi ti panagdandan nata. Pangasim Elisa. Pagtungtungan ta na sayat daytoy. May salangan atawan, agradwaran ni Kylie. Kat nulakid di makasapol adagos iti trabaho na. Isunto timang paeskwela ka ni Kate. Kat no saan? Di si kamat lang timang paadan. Mauti asaludsod ko kan ka, Joel. Siyak, wano dagiti kakabsat mo. Oh. Pasensya kan, Elisa. Ay ayatan ka. Ngamjak mabalin abaybayan dagiti kakabsat ko. Kablawan ka, Kylie. Kamaudyanan na. Nakagraduar kan. Agyaman ak Manong. No saan agapukan ka? Saan ka makagraduar? No amumla kumati marikriknak, Kylie. Ay na. Nakaragragsaka. Gaputan na tulungan ka. At dan armas mo ang makigasang gasat. Para itinapintas ang masakbayam. Ikarik Manong. Jak tumalipatan dagiti tulong mo kanyak. Dumteng to ti panawan ang makapagsubadak tumatkan ka, Manong. Umanayan aragsak ko. No makitak anapintas ti pagbanagan niyo, ading ko. Saan kumatkit di ang mapabasol ni Elisa no pinanawan nak Mr. Lonely? Ngam talaga adyak kabaalan abaybayan dagiti kakabsat ko. Ket ita, nagpaiduma ti ragsak ko, ta nakagraduaren ni Kylie. To'y pagayam mo, Joel. Agyaman nak pagayam Joel, iti daytoy apakasarita ket ti makunak, nasaya at ka nga anak. Nasaya at kaakabsat, Joel. Ket sapay la kuma, ta makasarak kanto iti babae, akabaalan na nga awaten ti sitwasyon mo. Tano talaga nga ay ayaten na ka ti babae, ayaten na met, dagiti napatagkan ka. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged di tinaga na Joel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Hoben. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dildillawendak, gapo iti kinabayunabed ko, ken kinalaing ko nga agpaimportante. Ngamjak ingkaskaso dagiti mang dildillaw kanyak. Agingga, anay kanak iti pagnakman.
Bueno, papagayam, hintay dinggan ti pakasaritaan ni Hoben. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sunay kan ayaw, Wayne. Anya ngay ti malpas mo, no nakabaybayag ka mat nga agunggunay. Ultimo mangan, kat nakabaybayag ka. Aldawan, awan tumanan malpas mo. Anyan to ngay ti oras amapan kay jay talon. Anya ngamin ti pagaburidwan yung ayatatang. Malpas to kadilat ta ti trabaho iti talon. Kanon tungay. Nakaraap to amin ang atao. Si kalangan ti saan. Katanya kumangay. Tinapatag makaraupak to. Apay, kompetisyon ayat ti panagraap. Hey, Jack amukan ka hubain. Idi makatrabaho akpay iti talon. May saak akasapaan a makalpas iti raap. Hangam ita, ta si kalangan ti agtrab-trabaho iti talon. Si kan ti kaladawan a makalpas. Apay, at dagunggunayo aya ama itad no umuna kayo amakalpas. Una, ngam umuna kan tumat nga agapit. No umuna ka a makalpas. Uray maudyak nga agapit tatang. Awan mo't problema ka. Saan mo tamaksayan ti apit ko no maudyak nga agapit? Da kayo lang ti agar aramin iti problema tatang. Mapanmunto man buluden jay bigaon ni Nanam Adelia, Hubain. Malilipata mo nga min ti gumatang nagpaili ak. Talaga bumakit kayon ta adun ti malipatan niyo. Magunay ka nga ruden atag taupak iti mailuto abagas. Awan isa ang tayawn. Aguray kayo mo't Kasangsangpet ko lang nga naggapo iti talon. Aginanak pa'y mo't Unay mo daytan. Apay, makabannog aya jay pangibabaon akken ka. Aginanak pa'y biit nanang. Di kay kadimang dagdag. Awan nga rod isa ang kaun. Ikandag iti 5 minutos nga ginananang. Kalpasan na. Mapanak taon. Ayan nga itay bigao ako nakabuludam. Adda na kaunaan ang bulod nanang. Nunapan ka kumangamin idi ibabaon ka. Disi ka kumatiim mo na nakabulaw. Anya nga rod nga ikat na ginanaak mo't nga rod. Anya nga rod ti pagtaep ko ita. Mapanak madamdama iti balay dyan ng bulod. Tamapan ko alaen nanang. Isumot timbagan ni Nana Delia. Mapan ko ratan sublatan di bigaong impabulod na. Di anyan to ti orasen ngay amangan tayaw. Tinapatag, mangan tayo. Oray maladaw tayo na mangal daw Unangem kasanon ti panagtumar ni tatang mo iti agas. Ay kat agtumarlatan Saan nga rod amabalin nga agtumar iti agas no awan karga ti tiyan na. Di mangan pa'y langit ti saba tapno da karga ti tiyan na. Mabalin ka diti agkid daw iti pabor, Hoben? Anya day tawela? Si kaman langan ti mangitulod kanya kay jay palengki. Kan sukunan naktumatan, apaman ama ka palengki Day talaga ayam. Ita ka din? Ngam pangaasim tadinak manin pagurayan iti mabayag. Wen, alang araw, mabitlang tagpalisak. Sigamat ti masabat ka, Saan ka day asika ti mangsukon kaniwela? Una na, apay ka di? Anyat orasan nga madda ka pa'y laang ditoy. Ang mga nuur-urayan na kanti anak ko ija palengkay. Kasta ka di? Kunak ano mabayag pa'y ang makapalingke. Ay nakapalengke day jayan Anyat orasan. Sige nga na, tamapan kong sukunan ni Wela. Siguradong agpupungtot mananday jay. Kanayon kala amala daw amang sukon kenkwana. Ay kat ano san na anana? Tinapatag, sukunat. Nga manumat nga oras apagururayam. Aguray lang matkaramidin na. Saan mo ta makabandog ti aguray? Ay awam maun. Mapan kakidain. Jak amaw no anya ti kinay kayat ti anak ko ken ka. Apay, di yo makita anak gwapo ak na. Dahita ti kinayat ti anak yo kanyak. An-anwan na ngay mata kinagwapaw.
Apay nga. Awan mat ni Wela dito nagtulagan mi apagkitaan. Saan pa nga ta nakapalingke? Ne, nilay kamat ti sumungan. Padasak man tagdamag nung nakita na ni Wela. Ading ko, nakitam ka din ni Manang mo, Wela? Nagawi din ama nung. Itay pa nga orayan na ka. Ha? Nakilugan ka ni Manong Elias. Anya? Dahil si Manang nga Elias, tinagluganan na. Win tamasyan ka ni Manang Wela. Nagbayag nga gururay kan ka. Kasta ka di, ading. O sige nga rod, tagawid akon. Manong, agawid ka matlangan. Ang mga numabalin ang makilugan akan ka. O sige, ading. Umikan, lumugan kan. Nagalasmat kang ti aramid mo, Wela. Nagpasukon ka kanyak nga naglugan ka matgayaman kan Elias. Syakpay, ita tinagalas ti aramid na. Pinagururay nak iti 2 oras. Awan na trabahok, iti panagururay ko kan ka. Sa ita, agungat ka no naglugan nak iti sabali. Inuray naklatta ko man ta nagtulag ta matasukunan ka. Anya ti kayat mo ngay. Urayan ka, ginggat malam. Saan kala ko man na nagpasukon kanyak, naglugan ka matlangit sa bali. Talaga asanto na maulit. Gaputadyak tunpulos agpasukon ken ka. Urag pasukon ka, saan kan tumot na sukunan? Ay, si ka lang arudan tinakabasaw. Si kapay ti adaganas na anapan nangapakan ni Wela. Kaputay suti sana nang tungpalit tulagan tatang. Tulagan mi asak ti mangsukon ken kuana. Sa bali mo tinagluganan na. Tadwa oras ka naw anagururay kan ka. Uray pa 5 oras anaguray tatang. Isulat ta ti akin basol. Ay, mapan ka kidiagkid daw iti pamakawaan. Amangan kat no day tati pang sinaan na kan ka. Uray sinanak awan bibiyang ko. Isu tinagbasol, saan ka ta siya? Si kamad gayam lay ka. Apay nakaumay ka dito balay? Ada ngamin papaibagan ni tatang. Anya day ta? Ada ka numanin pag-ekstraan nyo at trabaho. Kasta ka di? Kaano ka no? Inton bigat ka numanong. Agkita kayo iti 6:00 iti paradaan. No kayat mo ti sumurot. Sige nga rod arin ko. Ibagam ka ni tatang mo, takayat ko ti sumurot. Sige nga rod manong, mapanak pa'y. Nagbayag ka lakit din nga agkapay. 6:00. Saan ka di ako nanilay ka nga 6:00 kayo nga agkikita ijay paradaan? Urayan dakmut lang dagi jay nanang. Saan da makarubat no awanak? Tapay kumamag. Kaputawan makatrabaho iti trabaho. So nga urayan dak dagi jay. Ay, naglastog ka nga agsasaw. Agpa-importante ikamag. Maday ti kasta anak ko. Apay, nasaya at tariknam asikatur urayan da. Alangan nga rudumbat nga arab-ubag ti kape anak kapudpudaw. Di sinapam nga rug kumatinagrain. O di kurang matantiturog ko ama pa nagtrabaho no sa paag ti agreeng. Di sinapam nga rug kumatinaturaw. Jakmat nga rud makaturog anasapa, nanang. Ay, jakamukan ka. At dalat ta irason mo iti amin nga ibagak. Makaamu ka ano panawan da ka. Didak namin taktaken Karkaro bumayag ti panagkapik no kasarsarita da. Apay manong Ruben, anya ti masapol mo? Kunak man no simurot ka kada tatang. Ket no awan mo datatang mo iji paradaan itay napanak. Kasano kumaakunam nga awan? Kat nagsapa ni tatang anak kariing. Awan da nga rod iji paradaan. Anya oras anapan ka aya? 7:00. Saan ka di ako naka 6:00? Bidak lakid din inuray. Anya? Kasano ko mga urayan da ka, manong? O, di agpapata kayo na maladaw iti trabaho, no urayan da ka? Anyamot tan. Kunaklakit din no orayan dak. Saan ama balinti kasta, manong? No trabaho, agseryoso ka. Laklakayan ka pa yun na bud. Kunak man no adda trabaho yaw. Pinanawan dakmat nanang. Aya, kunak man no kunam nga urayan da ka. Tawan makatrabaho iti trabaho. Masurunak nga rod iti panang panaw da kanyak.
Asinaw ti pabasulam. Di mo kayat ti mabagbagaan. Sayang pa'y na di a trabaho. Talaga sayang Kakaisuna ang nakalpas kan ang nagraap. Awan una yan ti trabaho iti talon. Masurunak a talaga. Awan sa bali pabasulam no di ti bagay. Iso apang nga asim. Taik katam ti kinabayo na bud mo nga gunggunay. Manun nga aldaw, adi ka nagpasyar ije balay dawela. Makamumot iti biyag na atatang. Masakit tinagam ko iti sana pananguray kanya kidi. Kahit awan plano mo na makiinayos kan kuana. Makinayo sakto enton mapukaw ti sakit tinagam ko tatang. Kasanaw, no di na kanton kayat. Imposible mo't Di nakmasinaan ni Wela tatang. Nagpigsamat ti pamatay, adi nakasinaan. Makasapol pa'y ay tikas kanyak mo no makisina kanyak. Anya kumangay matiadakan ka, nga awan iti sa balay. Kinagwapo tatang. Nagaduditaan nagugwapa o ngamsi ka. Apay ngay nana. Saan mo tan nagpapaitulod ka nagpaspasukon kanyak ni Wela? Kanay baga namat kanunkan ka asaan ton apulos nga agpasukon. Kanay baga mat kanaw asaan mon ton asukunan. Masilo nga iti mangitultulod ken kuana ita nana. Ay kay ni Elias Naimbagpay ni Elias ta saan abayo na bad nga gunggunay. Masukon na adagos ti anak kaw. Saan akasken ka nga aguray ti manu nga oras. Umayak tuman makisao ka ni Wela. Anya pa'y lang ti pagsaritaan nyo ngay. Kaayan-ayat ko pa lang ni Wela nana. Kaputa saan kami pa yan nagsina. Apay nga da ka dito Apay adamagam. Saan ka di akaayan-ayat ka? Saan tapay mo ta nagsina? Anya? Panagkunam ka di kat kayat ka pa Saan tapay mo ta nagsina? Saan ka na kayat? Gapo iti inaramid mo kanya. Imbis nga kid daw ka iti pamakawan. Si kapay ti adaganas na makiapa. Kasalumot ngamin kat di ka makaururay. Saan ka apagan ano nga urayan, Huben? Gapo ta damat si dadaan amang itulod kanya. Kahit agsina tangarudan. Nalawag mat siguro tinakuna. Saan kan akayat? Gapo iti kinabayo na bed mo alalaki. Anya nga iti sangsangitam. Talagang awanan namnamang agsindubyan kami kaniwela na. Gaputan nagkasardan kan Elias. Anya ti pagsangitam ngay. Naku namat nga awan na sakit abakrang mo no agsina kaya. Kunak lang na dyan anang kulang amin di nakabalan nga isina ni Wela. Nagkamaliak may. Ikatam nga may hindi taugalim ang naglaing ka nga pa-importante. Ay ayat ko ni Wela nanang. Itala nga bagam dayta tadan asawa ni Wela. Babawi ak. Kaputa pinaluspusak ti babae nga ay ayatay. Aging gaita, numakit-kitak ni Wela, nagsakit tinakam ko, Mr. Lonely. Gapot aging gaita, ket ay ayatek paylaan. Ngem nagkasang taddan asawa na. Agbabawi akman ngem awanen ti maramida. Tuy pagayam mo, Hoben. Agyaman pagam Hoben iti dito pakasaritaam ket ti makunak, nasken lang alipata mo ni Wela. Gapu tadaanan iti asawa. Ket aramidam latan aliksyon daytoy napasamaken ka. Amumon, amadi, ti itden dayta nga ugalim. Isu asursurwamon nga ikaten, ti kinabayo na bed mo, ken ti kinalaing mo nga agpaimportante. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod.
Ni pagayam huben, adinan dinakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.